Sunday School sangte ngimna maw? Ka ngimna uh pen, naupangte pen a neu tunga kipan Jesu gumpa a hong san zawh nading. Tua khit cianga a neu tunga kipan upna man a neih zawh nadinga Sunday School kikha hi maw? Tua khit cianga Pasian it a zahtak, Pasian it a maw a zahtak nading. Tua khit ciang mihoih mipil hong suak zawh nading maw? Pasian nasep hoih, Pasian sathau nilh, mi gualzo mi, mi cingtak hong suak zawh nading. Tua khit ciang mite adinga thupha hong suak zawh nading. Tua khit ciang ngimna nei le innkuanpihte adinga thupha hong suak zawh nading. Tua teng bulphuh inah Sunday School te, Sunday School ah naupangte kikha inah maw, naupangte kihilh hi cih tua nambat khatna hong gen nuam ing. Tua khit cianga thulu nihna maw, a man nei naupangte. Naupangte pen man nei mahmah ahih manin tua naupangte thupi kei hi ci i cih khak loh ding thupi hi ci. Lai Siangtho sungah en leng pen mate, mihing pen nuntakna nei, nuntakna a nei khempeuh pen Pasian mai-ah manpha ahih manin ah maw, naupang ulian ci kisai lo inah, Pasian mai-ah a manpha nei vive hi hang ci tua hong gen nuam ing. Naupangte zong man nei mahmah maw, ulian bek si ding i sak khak ah le naupangte zong a si thei. Naupangte zong nuntakna nei ahih manin ah naupangte pen man nei inah, uliante sih ding a kigenkhawl theih loh mah bangin maw, naupangte zong a kigenkhawl thei lo ahih manin ah naupangte pen gupkhiatna thu limtaka a san zawh nadinga i pattah siam ding kisam hi. Tua khit ciang, ei Khristiante in maw, i tate a neu tunga kipan Jesu deihna banga i pattah zawh kei a le maw, i pattah zawh kei le i theih loh kal Satan in hong pattahsak ding hi. Lai Siangtho kammal tawh i pattah zawh kei le tuhun pen IT hun ahih manin naupangte game ahi zongin ah phone sunga YouTube tuamtuamte tawh amau hong khangto ding ahih manin ah a neu tunga kipan, Paunak a lian 22 a neu 6 a om mah bangin maw, naupangte a neu tunga kipan pattah lecin a teek dong lam pia lo ding hi a cih mah bangin ah mate, naupangte thu a kihilh theih lai kipan inah maw, naupangte i pattah siam ding kisam cih tua hong gen nuam ing. A thumna ah, nu le paten tapa tanute ngimna i pia hiam maw? Ngimna ka cih cianga, Kawlpau hi leh dohkhah maw? Dohkhah a pia nu le pa pawlkhat om ahi ve. Tua nu le pate pen kua teng hiam cih leh i tate i pattah ciangin ah mawhsak luatna maw? Nu le pa kiang panin ah mawhsak luatna a tam ciangin ah naupangte zong pen dawng kik nuam e maw, tua dan cianga nu le paten mawhsak, mawhsak den ahih cianga a tawpna ciang thuak zo nawn lo naupangte zong. A lungsim sunga om bangbang pulak pah ahih cianga dawn kik nopna hong suak hi ci. Tua ahih cianga tate bangbang, i taten bangbang a sem zongin i hawmthawh den sangin ah a khialhna panin ah a kipuahphat theih nadinga lampi man i hilh zawh nading hanciam tek ni ci tua hong gen nuam ing. Nambat nihna maw, nu le pate i a pattah khial naupangte maw, maipha pia deuh, unau sungah a neu pen it pha deuh cihte pawl, ahih kei leh a u pen it pha deuh cihte pawl pawlkhat om ahi ve maw? Hih Sunday school naupang sungah zong kei ka pa in hong it kei a ci pawlkhat om e maw? Ken bang lamdang sa lua, nang bang hang na pa in it lo ci na hiam ka cih leh, naupangte bel siangtho lua ahih cianga aman a vakna hong tonpih lo khawng ci-in, ka nau sang kei hong it lo zaw cih dan khawng e maw, amau feeling khat na nei e. Tua hi inah, nu le paten tate pen i pattah ciangin ah maipha piak deuh cih khawng nei kei leng tua zong gen nuam ing maw? Tua dana maipha piak deuh i neih ciangin ah ci, tua naupangte pen hih dana hong khang toto inah a let uh cianga nu le pa mai-ah pen amau a kilem dana om e maw? Ahi hangin ah A liat tohtoh uh cianga nang nu le pa it tuam hi teh, nu i it tuam hi teh cina kilem kipumkhat zo nawn lo e. Tua hina a gol cianga pen khat le khat kizom nawn lo ci mai ni maw? Tua pen koi pan pai hiam cih leh i nu le i pate i hong pattahna pan zong pai hi ci tua hong gen nuam ing. Tua khit cianga tate tungah kammal hoih lo zatna. Ta tanu cihte pen kum 4 pan kum 10 dong bek nu le pa in thu hilh thei hi ci. Bang hang hiam cih leh kum 4 panin kum 10 dong pen nute tawh omkhawm, nute tawh naitaka omkhawm ahih manin a maw, nute hilh bangbanga om lai ci ni maw? Tua khit ciangin ah tua ahih manin ah maw, kum 4 pan kum 10 i tate pen maw, limtaka pattah siam ni, kammal hoih tawh hopih siam ni cih tua zong gen nuam ing. Tua khit cianga na ban lina ah ta tanute hopih dan man lo kinai veve na maw? Nu le pa pawlkhatte in midangte tawh kiho ciangin ah kamkhum zang napi in ah inn sungah pen kamkhum zang lo nu le pa pawlkhat om maw? Kam hoih lo tawh tate khawng kam hoih lo paupau ahih cianga taten bang a pualamah a lawmte tawh kikholh cianga kam hoih lo zang ta. Tua dan khawng om e maw? Sang khawngah ko bang sang siamah ko ciangah thei lua e maw? Inn pana kam hoih lo kizat a leh sang pan zong amah hong zang lian in ah a lawmte na lawh pah e. Tua dan hi in ah nu le pate i tate i hopih ciangin ah zahtak bawl ding maw? I tate zong i it mahmah ahih mah bangin ah maw, zahtak bawl ding, kam hoih tawh hopih leng pen amau zong tuate tawh hong khangkhang dingin ah mi mai-ah maw, lim hoih lim pha suak ding hi ci tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang guptuam nei maw, na ban ngana guptuam nei. Nu le pa pawlkhatten pen a tate tai ding deih lo e. Tua hi in ah a tate lah a thumang maw ci leng lah thumang tuan lo. Tua hi in ah sia siamahten tai le pen a heh nu pawlkhat om maw? Nu le pate pawlkhat om in ah tu in ah kong gen nop in ah na tate pen a khialhna kah leh tai lel in, sat lel in maw? Guptuam nei sese ken, nang gumgum lecin a tawpna amah pen lam pial dingin ah lam man nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah tai nading munah tai inlan, gup nading munah gup siam in cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah i tate pen maw, it mah bangin ah it lua in ah pawlkhatte pen sum khawng zangsak pah cih dan khawng maw, mohphu tampipi pia cih dan khawng, it lua i cianga mohphu tampipi pia, tua teng tawh pen amau game khawng na kimawl. Tua dan hi in ah nu le paten pen i tate limtaka i pattah siam ding kisam maw? Tuni hong pai nu le pate aw, tate i pattah dan maw, Pasian kammal tawh i pattah zo hiam? Tua khit cianga thungetna tawh i tate a dinga thu i ngetsak zo den hiam? Tua ngaihsun ni. Tua khit cianga biakinn ah om dan e le i hilh ngei hiam? Maw, a taitai naupang pawlkhat om ahi ve. Nu le paten en ziau. Siamahte tavuan dan ah a ngaihsun nu le pa pawlkhat om e maw? Tua hi in ah tuni kong gen nop in ah inn pan nong pusuak ma in ah na ta na tanute uh maw, inn pan limtak hilh ding, inn pan ah biakinn ah hoihtak tu in maw ci ding. Tua khit cianga amau hong man kei a le maw, bangci dan hih ding hiam cih leh ဆုပေးဒဏ်ပေးစနစ် tawh hih lel ding e maw. Inn nong tun ciang ken tua tua dan